Хулана тирпей-илем кӗртесси кӗркунне те иксӗлмест. Шупашкарта типнӗ ҫулҫӑ, ҫӳп-ҫап тасатаҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка юсаҫҫӗ. Пӗрремӗш юр лариччен ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ паян тӗп хула администрацийӗнче. Керчьри пӑтӑрмах сыхлӑха вӑйлатма хистет. Шупашкарти пур ача сачӗпе шкул ҫуртне те кӗмелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене ют ҫын лекессинчен хӑтармалла. Иртнӗ эрнере ирттернӗ тӗрӗслевсем хӑш-пӗр кӑлтӑксене тупма пулӑшнӑ. Вырӑнти ертӳҫӗсене асӑрхаттарса йышӑнусем туни пирки палӑртрӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Унсӑр пуҫне пухӑннисем ачасем преступлени ҫулӗ ҫине тӑрас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра ҫул ҫитменнисем саккуна пӑсни пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартуран сахалтарах. Апла пулин те хӑш-пӗр шкулсенче лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Паян иккӗмӗш килте 500 ача майлӑ учетра тӑрать. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшне ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен районсенчи комиссисенче шута илнӗ. Вӗсемпе ятарлӑ специалистсем тимлеҫҫӗ. Грипп чирӗнчен сыхланасси – ларури тепӗр ыйту. Ку чиртен тата шӑнса пӑсӑлассинчен асӑрханассипе утӑ-ҫурла уйӑхӗсенчех ӗҫлеме пуҫланнӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне вакцинӑн пӗрремӗш партине кӳрсе килнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа раштав варричченех прививка тума пултараҫҫӗ. Паян ку ӗҫе 1400 яхӑн воспитатель, 8000 ытла ача садне ҫӳрекен, вӗсене пӑхса тӑракан 1000 ытла ҫын пурнӑҫланӑ. Тӗп хулари шкулсене илсен 17 000 вӗренекен тата 1500 майлӑ вӗрентекен прививка тутарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ку вӑхӑтра шӑнса пӑсӑлнипе тата гриппа аптракансен йышӗ пӗчӗкрех. Паян 38-мӗш шкулти пӗрремӗш класа карантина хупнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.